Hello, PG Mang YouTube channel panin ah a thakin ah hong muak kik ing. I damkim tak hiam aw guai? A damkim tak dingin ah hong lamen ing. Hi-in ah hih channel a hawhsak tangtangte mimal khat kimciat tungah ka lungdam hi ci-in ah hong gen masa nuam ing. Tu-in ah i Kawlgam sung, i Zogam sung thuthangte, om sunsunte simkhiatna kong nei nuam hi. Mandalay gamah galtai mi guk si-in 10 liam. November ni 8, November ni 8 ni-in ah Mandalay gam ah SSPC te in ah galtaite omna camp ah bom a khiatna hangin ah mi guk in sih lawh a, mi 10 bangin ah liam lawh hi ci-in genna hong nei uh hi. Tua a liamte lakah a tamzaw pen naupang ci sawnsawn lai uh hi. November ni 7 zingsang nai 1 kimin zong SSPC te in ah galtaite omna munah bom li vei hong khiat hi ci-in a khuamite in ah genna nei lai uh hi. November ni 6 ni-in zong Mandalay gam sung pawlkhatte ah SSPC te in ah bom hon khat khiat hi ci-in KPV te in ah genna hong nei uh hi. Tua ahih manin ah i Mandalay lam mun teng zong pen hih galkap SSPC lamte pen nasia takin ah bom khiatna mun ahi zongin ah mun tuamtuam ah hong nei in ah mipi galtaite sih lau, thauvui thautang lau in ah gal a taite, tuate pen sih ding a laute pen a galtaina mun teng vuah galkapten bom na na khiat sawnsawn ahih manin ah tua mun ah galtai laitak mi guk si-in 10 in ah liamna hong thuak ahi hi. Tak ciangin ah hih lah a zom ah i Zogam sungah PDF te le Kawl galkapte kinak kap mahmah in ah October ni 8 ni-in ah a kikapna pan un ah hih PDF Zoland te pen a nuntakna uh mi nih in ah hong piakhia hi ci-in ah hih banga thuthang om hi. November ni 8 ni-in ah Kawl galkapte le PDF Zoland kidona ah PDF Zoland panin ah mi nih takin ah gam le minam a dingin a nuntakna uh hong piakhia hi ci hi. Gal kidona pen Kawl galkapte le mipi galkapte a kikhiang kawikawi, a kipang kawikawi hi a, khat in ah a mailam pan pawlkhat in khiang zel, galkap lamte in ah nunglam pan pawlkhat in ah khiang zel ci-in ah amau PDF galkapte ahi zongin Kawl galkapte ahi zongin ah amau khat le khat a kikhiang kawikawi hi a, tua a kikapna mun uh pen koi mun hiam cih leh Thangmual kim tengah kinak kap mahmah in ah a na kikhiang kawikawi, a kina kido kawikawi uh hi ci hi. Hih hong nusia aksi nih i PDF Zoland te pen khat pen koi pan hiam cih leh Lawibual pan hi a, khat pen ahih leh Kawlpi pan PDF Zoland a lut khat ahi hi ci sawnsawn hi. Tua ahih manin ah hih i gam le i minam a ding, i Zomi a dingin ah hih PDF i sanggam, i u i naute in ah a nuntakna uh hong piakhia uh ahi hi. Tua ahih manin ah Zogam a Kawlgam suahtak nadingin migilo SSC te i do khiatna ah minam a dingin ah hong piakhia, Kawlgam suahtak nadingin ah a nuntakna hong kipiakhia i sanggamte nih a dah a kap mimal khat kimciat i Topa Pasian in ah hehnepna thuphate na na piaksak ta hen. Tu-in ah hiah Zalen News panin ah Tedim panin ah a pai Kawl galkapte pen Taingen tung ta a, CDM Siyin in ah Taingen khahsuah ci-in ah hih bangin ah Zalen News panin ah thuthang na om ei. Tedim panin ah Taingen zuanin a pai Kawl galkapte pen Taingen a tun taktak uh ciangin ah Taingen a hih Kawl galkapte in ah a kem lui uh pen November ni 7 ni nitak lamin ah kibusa, tua mun amau kem lui ah mun na la kik leuleu hi ci-in ah khuasung mite in ah genna hong nei uh hi. Hih mi zat Kawl galkapte pen mi 300 khawng pha ding uh a, Tedim panin ah Taingen lam a zuante pen Chin Brotherhood in a nan uh hangin ah Taingen tung zo veve ta uh ci hi. Tua ahih manin ah hih Kawl galkapte pen i Zogam sungah Taingen lamah hong pai in ah tua amau kem lui ah mun la dingin ah hong kibusa uh a, tua mun ah zong khuasung mite in ah mun la khin hi ci-in ah genna nei hi a, tua Kawl galkap hong paite pen mi 300 kim bang pha ding uh hi cih leh hih Kawl galkap hong paito Taingen lamah hong zuante pen CB in ah a nan uh hangin ah Taingen tung zo veve in ah CB in ah Kawl galkapte hong nang zo lo hong suak hi. Kawlpi panin ah Taingen lam a manawh Kawl galkapte bel ahih leh Mualpi khua ah Chinland Council te in ah nang zo lai ci uh hi. Tua ahih manin ah hih Kawlpi panin ah hong pai Min Aung Hlaing galkapte pen Mualpi khua ah CC te in ah na na nang zo lai suak hi. CB te in ahih leh bel a nang zo nawn lo hong suak hi ding ahi ve maw? CDMC innte in ah inntek ahihna uh tawh kizui in ah CB lam le CC lamah galdo tuak uh cih thu zong kiza sawnsawn hi maw? Tua ahih manin ah i Zogam sung, i Chin State sungah hih Min Aung Hlaing galkapte zong kahto citakin hong kahto in ah a koikoi a munmun a mualmual a kidona kikapna om a, den ah hih i gen mah bangin ah CB te in ah Kawl galkapte na na nangin na pang hi mah ta se leh amau tha le ngal tawh na na nang zo lo in ah hih Kawl galkapte pen Taingen dong na na tung zo veve hi. Ahi zongin ah Kawlpi panin ah Taingen lam a manawh Kawl galkapte bel ahih leh Mualpi khua ah CC te in ah na na nang zo lai hi ci-in ah hih bangin ah Zalen panin ah news hong om ei. Tua ahih manin ah hih Kawl galkapte pen hih i khamtung lam, i Zogam, i Chin State lam kahto tak uh ciangin ah Tedim ahi zong, Taingen ahi zongin ah Kawlpi lam dunga om khua teng pen gal na na tai hi ci-in ah, tua galtai khua teng kua teng hiam cih leh Sezang khua, Sozang, Akluai, Taingen, Hiangzing, Theizang, Mualpi, hih khua teng pen galtai in ah na na om uh hi. Tua ahih manin ah a galtaina uh ah, a tuntunna uh ah mipite in ah na na dawn un la, hih galtai cih pen ei zong i ut pen hi lo maw, zong a galtaite in ah a baih hi het lo. Ahih manin ah a galtai lote in deihtakin ah i zindo siam ding hih panin ah gen phapha nuam hang ei. Tak ciangin ah hih lai-ah November ni 8 ni-in ah Suibu khuapi khang lama om ahi Hnawpi khua a kici munah mipite inn pen hih SAC Min Aung Hlaing te in ah na na halsak uh hi. October ni 8 zingsang nai 4 hun pawl in ah hih Suibu khuapi khang lama om ahi Hnawpi Yua khua kici munah mipite inn teng pen Kawl galkapte in ah na na halsak mangin ah khuasung mite pen tua panin ah galtai in ah na na om uh hi. Tua ahih manin ah hih Min Aung Hlaing galkapte pen Suibu khuasung hong tun tak uh ciangin ah a mi bel bangmah cih lo hi mah ta se leh, ahi zongin ah a inn uh pen khat zong sit lo in ah, hiah a lim ah i muh mah bangin ah mete na na halsak un ah, tua bangin ah a gamtatnate uh khuasung mite tung panin ah kiza sawn hi maw? Tua ahih manin ah i SAC te zong i gen zel mah bangin ah December kha sungah kiteelna sungah amau zong a geelnate uh a tantun ding uh ut mahmah uh ahih manin ah mete a koi a koi ah hih bangin ah tatsia in ah mipite lausak in ah maw, mipite i kiteelna sungah hong lut theih theih nading un ah vai a hawm ahih manin ah a koikoi ah bom khiat ahi zongin ah, sanginnte ahi zongin, zato innte ahi zongin ah, mipite inn ahi zongin, bom khiatna ahi zongin, halna ahi zongin ah, a koikoi ah Min Aung Hlaing te na na sem ziahziah ahih manin ah amau i December kha kiteelna ding ah pen a gualzawh theihtheih nading un a nasepna uh ahih manin ah a lipkhaphuai mahmah Min Aung Hlaing SAC te gamtatna hi maw? Tak ciangin ah tuni November ni 9 ni-in ah ZDF, Zogam Development Foundation a kici ZDF kipawlna Facebook page panin ah amau live hong khai in ah, tua pan ah thugen ahi Pu Khat Thang ahi zongin, Pu Daniel V Mang ahi zongin, Pu Suan Kim ahi zongin ah mete, i amau thugenna tua bangin ah hong nei in ah, tua amau thugenna tungtawnin ah hih mun pan ah hong genkhia kik nuam ka hih manin ah, Pu Khat Thang in ah bang na gen hiam cih leh, ama genna ah bang hiam cih, kiteelna tawh kisai in ah Kawlgam ah hong po ding singkung pen i huang tek ah hong zam ding ahih manin ah ei huang sungah hong zam singkung hong gahteh eimah in lo tek ni ci-in ah aman gentehna in ah hih bangin ah na na gen hi. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah Pu Khat Thang i genna pen limtak ngaihsun hi leng pen khasiathuai mahmah thu hi maw. A hangin ah bang hiam cih leh Myanmar Kawlgam ah hong po ding singkung pen koici leng po lo thei ding cih lam ngaihsutna om het lo ahih manin ah, a lo ding, hih singkung a lo ding sitset a kiging kingkeng uh hi zen hi ci-in ah, tua bangin ah gen nuam hi hang. Hih Kawlgam ah hong po ding singkung pen i huang tek ah hong zam ding hi maw. Tua ahih manin ah ei huang sungah hong zam singkung pen hong gahteh eimah in lo tek ni ci-in ah tua bangin ah genna hong nei hi. Tak ciangin ah hih lah Daniel V Mang in ah bang gen hiam cih leh ama genna ah Kawlgam ki-ukna tawh kisai in ah kuakua hong kah a, i deih a i deih kei zongin ah amau tawh kop theih ding hoihsa in ah, hoihsa ing ci-in ah aman gen hi maw. Ciang tua ahih manin ah Kawlgam gamvai ka tel loh hangin ah Zomi National Party, ZNP mah telcingsak dingin ah hoihsa ing ci-in ah hih bangin ah Daniel V Mang in ah genna hong nei hi. Hih tawh kisai in ah Daniel V Mang i genna tawh kisai in ah limtakin ah ngaihsun hi leng pen Kawlgam buaina pen ei tawh kisai khol kei, a gualzo peuhpeuh, a lal peuhpeuh tawh kiho theih ding thupi sa ziau cihna ahih manin hong mualsuahpih lo ding cihna ahi hi. Tua ahih manin ah hih pen hih Daniel V Mang a cih pen in a thugenna ah, thankik bangin ah maw taw, thankik bangin ah engzel, vomzel, Zomite vomzel, engzel, sanzel dih hi hang, hi sanzel dih tawh kibang, hih thankik tawh kibang Zomite i hi kha tam maw ci-in ah ka ngaihsutna om hi. Tua ahih manin ah, Min Aung Hlaing te nang hi hong zo leh lah Min Aung Hlaing te mah, Min Aung Hlaing pawl hi zel ding. Hih mipi ten zo leh PDF ten zo leh PDF pawl hi zel ding. Ahih manin ah hih kawikawi a zozo peuh lamah a pang cih dan a mete. I neu lai in ah hih i kimawl tak ciangin ah, a palai, a palak i cih dan a maw taw, khat pawl hi zel, khat pawl hi zel cih dan in ah, ama ngaihsut Daniel V Mang in ah a genna hi in ah, tua hi nang ama genna tungtawn in ah bangci na sa hiam tua hong dawng kik lecin maw. Pu Suan Kim in ah bang gen hiam cih leh ama genna pen hih SAC khut sung panin ah Tonzang a kilak pen phattuamna om kilkel lo ci hi. Zomi sungah buaina a piangsak pen CNF le awkaih hong khen zong pen hih CNF, PDF, Zoland le ZRA EC hong khen kham zong pen amau mah hi ci-in ah genna hong nei hi. Zomite hong khen kham pen CNF hi. Tak ciang i awkaih tawh hong khen. Gentehna hih sanggam Zote zongin, hih Teizang Kamzang ahi zongin, Siyin Kampaute ahi zongin maw taw, tua bangin ah kampauna tawh hong khen pen hih CNF te zong hi. Tak ciang ah PDF Zoland le ZRA EC hong khen khamte zong pen hih CNF te mah hi ci-in ah Pu Suan Kim in hong gen hi. Tua ahih manin ah hih Pu Suan Kim i gen pen zong a man ahi hi maw. Hi in ah hih i minam ciangciang, i Chin State sung ciangciang en dih hi leng pen i minam, i Zomi sung hong toknawi le hong buaisak pen hih CNF te hi. Ahi zongin ah hih PDF te pen en langkhat pan i gen tak ciang PDF te pen Zomi it lo, Zomi a khual lo te in ah kingaihsun hi hang. Tak ciangin ah Zomi ut lo, Zomi a deih lo dan a PDF te zong kingaihsun hi hang. Ahi zongin ah tulai i khuahun pen Kawlgam sung buaina ahih manin ah hih PDF Zoland te zong Zomi ut lo hi peuhmah lo in ah, ukna aana a la SAC galkapte a deih loh man uh hi. Tua ahih manin hih ZRA EC te zong Zomi ka it uh hi, Zomi hi ung ci-in ah amau bek Zomi a it a khual cihna zong hi peuhmah lo hi. Maw, PDF te zong Zomi mah hi, ZRA EC te zong Zomi mah hi. Ahi zongin ah i masuan, i maban, i focus pen a kibang lo hi bek a, i minam pen a kibang ahi. I minam paih theih om lo hi. PDF ahi zongin, ciang hua mai a, CDM Siyin lamte ahi zongin, hih sanggam Zote ahi zongin, a kuakua CDF Tonzangte i zongin maw taw, i veka Zomi hi hang, Zomi hi hang maw. ZRA si le PDF Zo, CDF Tonzangte zong kihuat nading bangmah peuhmah om lo hi. I Zomi, i veka Zomi hi hang. Ahi zongin ah tutung i kitelkhialhna bang hiam cih leh i focus hong kibang lo lian ta ahih manin ah tua panin ah kitelkhialhna om bek hi a, i minam tawh kitelkhialhna bangmah om kilkel lo ding hi maw. Tua ahih manin ah PDF te zong Zomi mah hi a, ZRA si zong Zomi mah hi a, CDM Sinte ahi zongin ah tak ciangin ah, hiah, CDF Tonzangte ahi zong maw taw, Zomi vive a, ahi zong i focus khat pen, i Kawlgam level le Zo minam cih ciang bek hi in ah, tua i minam sungah hong toknawi ahih leh pen CNF te hih Pu Suan Kim i cih mah taka CNF te hi maw. Tua ahih manin ah hih Pu Suan Kim i genna tungtawnin ah no i na ngaihsutna uh, na phawkkhak thu uh, na gen thuah nop vua le hong gen un la mete. I kei i ngaihsutna bel tua dan hi maw. Pawlkhatte in ah ZRA i panpih luat tak ciangin ah PDF Zoland pen Zomi deih lo, Zomi it lo, Zomi a khual lo bangin ah kingaihsun kha ahih manin ah, tua pen hi peuhmah lo hi maw. Tua ahih manin ah PDF Zoland in pen, Kawlgam suahtak nading, Zomite suahtak nading, Zogam suahtak nading ah mapang thasante uh ahih manin ah, i mun ahi zongin ah mete hih i sawm i tupna, i focus pi pen a kibang lo bek hi a, Zomi vive hi hang ci-in ah ken hih mun panin hong behlap nuam ing ei, Pu Suan Kim i genna tungtawnin ah maw. Guai hih channel ah hawhsak a i thugente ngaisak tangtangte tua lungdam ei maw. Next video ah kimu kik ni leh maw. Lungdam ei.